ani nasikmung, ani naharmung, ani samunggo jesik phano challenge phaithung, jesik phano jingjal phaithung, jesik phano kebengmung phaithung, jesik phano busu pathung, ang kiriya, ang ready tongo, phaithung jesik phano kebengmung, ilangma tongsak, ani phan tongsak, ang thiyasak, jorabai patainai, kirima jesik phano, ani bekhano, sikrina naithung, ang kiriya, ang beskang himui thangnai, nungbo face khlaidi, nini beskangni challenge no, gobangma challenge khlai thaino nugui, kiriui ta khardi, jotoni langmao no mohai, kebengmung jingjal phayo, phiaba nung jotoni sai, juda ungna nangnai, mungsaya mungsa khlainani, nini thani bekhani phan tongna nangnai, haikhe nung nini nahar mungo soginai, nung sudu nini nahar mungni bagui, joto jorano ready ma tongnai, nini nahar mung ingya kheba muchung mungni bagui, sudu nung joto jorao no ready tongna nangnai, jekunu kebengmung jingjal ruai mungbai tanlaina nangnai, gobangma borok no kati tongo ready ingya, borok rok beskangni kebengmung jingjalni kati kharna nayo, gobangma bermung phonugui, poder pot kok sawui, kok silchaui, sak no katiwo, borok nani nayo kisisa, borok ni nahar mungbo kisisa, gobangma borok bekha sotoni bekha raksaru, beskang agugui phayo, phia borokni beskango, gobangma kebengmung jingjal, phaimani nukhe, borok gifili kharo, gobangma kebengmung bai solaina naya, borokni naharmung ingya kheba imangni bagui, phia ang ready tongo, ani imangno kubui snamna bagui, je khlaina nangmani abo ang khlainai, ani thani je phan tongmani ang solai thangnai, ang je mana muchungmani bono maya sak joratui, ang tili chaitogui thangnai, kebo o lama no himya khe ang himnai, jotono lama klainai tukhe thik tongo mungsangya, phia ang ani nahar mung slai gela, ang ani imangno pogui thangui mangla, ang kebel borok ngi thangui tongna naya, ang sinani nayo, ani bekha bisingni phan busuk tong, ang kaisa jaga klai tongna muchungya, ang kaisa jaga chop jagui tongna naya, ang hayung guriui naina muchungo, ang kiri kaisa jaga tongui thinang snamna muchungya, ang bekha krake thangui thangna nayo, phia amonini thani che, nung bahaikhe tongna nai, jodi langmawa keplai ungna khe, nung sakno jongui nadi, nini beskangni gobangma jingjal phaimano challenge khlaiui, bekhani kirimaro khibidi, nini bekha bisingni phano sisarudi, kirimano kirirona bagui, jingjal nugui maya nita chongdi, bar chaitok di chesta khlai thangdi, nini naharmung maya sak jora, nini sago khlaite hini chongdi, ki philita thangdi ukolok ta usuldi, kechen ta gosdi, nangkhe nini gobangmano gomai thangnai ma khibnai maya karnai, gomai thangtung ta na sikdi, chaitok di tebo chaitok di chaitogui thangna nangnai, sakni kolom tu yoria sak lempuro sak ta bathakdi, beskang agukdi teba agukdi, gobangma jingjal kebengmungni bisingti phano, nung ta bathakdi bar klai khe, tewaisa bachadi beskang agukdi, bororok jesik phano sathung, jesik phano hamya hantung,
borokni kok khanai bwkhata baidi te waisa agokdi asuksa kogrok bai nini mungsa ngya nung jai togui se thangna nangnai nini nahar mungni bagui nini imangni bagui nini sakno nung puitu sawi nung je sima tui nini bwkhani phan bai jai togui thangdi nung nini bwkhani phano sisardi nung je saiman ma sakte kebo siglak ang je saiman ma tui nini bwkhani phan belaina gobang angno no motivate khlaithung ingya kheba khlaiathung nini bwkha bisingo jodi kubui imang khlainani imang kubui tongkhe o haingni kebo nini kubui imang khlaina thangthani nini imang kubui ingya sak nini bwkha bisingo horsung mano butharei manglak jora je siklai thangphano bayarok ani odrim success motivation kok borok YouTube channel ni bisingtui tebo kaham video naina bagui ani o channel no subscribe khai tondi next video ni bagui।